Are you nervous? ¿Desea usted recibir como esposa a Alejandra para así vivir con ella como ayuda idónea? Charles, do you wish to receive Alejandra as your wife so that you can live with her as a suitable helper and as God wishes? Yes. I promise. Como Dios así lo desea, ¿puede usted prometer que la amará siempre, que le será fiel en todo, que cuidará de ella cuando esté enferma y que no se unirá a otra mujer para mancillar su matrimonio? Can you promise that you will love her always, that you will be faithful in everything, that you will take care of her when she's sick, and that you will not join another woman to sully your marriage? Yes, I promise. Alejandra, ¿desea usted recibir como esposo a Sharp para así vivir con él teniéndolo como legítimo esposo? Alejandra, do you wish to receive as husband Charles in order to live with him, having him as a legitimate husband? And she said, yes, I promise. ¿Puede usted prometer que lo amará siempre, que le será fiel en todo, que cuidará de él cuando esté enfermo y que no se unirá a otro hombre para mancillar su matrimonio mientras él viva? Can you promise that you will always love him, that you will be faithful in everything, that you will take care of him when he is sick, and that you will not join another man to sully your marriage while he is alive? And she said, yes, I promise. ¿Qué prenda utilizarán para dar testimonio a su intercambio de votos matrimoniales? What tokens will you use to witness your exchange of vows? The rings. Desde tiempos inmemorables, el anillo se ha usado por el hombre para confirmar pactos importantes. Since memorable times, the ring has been used by men to confirm important pacts. Había la costumbre entre amigos de regalarse unos a otros bandas de oro, anillos, como señal de buena voluntad y de mutua estimación. There was a custom among friends to give each other the gold rings as a sign of goodwill and mutual esteem. En tiempos más recientes, el anillo se ha dedicado al propósito simbólico más hermoso, sellar las promesas matrimoniales. In more recent times, the ring has been dedicated to the most beautiful symbolic purpose, sealing the marriage promise. Estas prendas tienen un significado especial. These tokens have a special meaning. La pureza que debe caracterizar toda unión matrimonial está simbolizada por el material precioso de que están hechos estos anillos. The purity that should characterize every marriage union is symbolized by the precious material of which these rings are made. El oro puro y sin manchas ni contaminación. The pure gold. Nervous too, I'm so sorry. The pure gold without contamination. El amor que debe dar sentido a la unión de esta pareja se encuentra simbolizada por el círculo perfecto que no tiene principios, pero tampoco tiene fin. The love that should give meaning to the union of this couple is symbolized by the perfect circle, which has no beginning and no end. Charles. ¿Quieres tomar el anillo de la novia, ponerlo en el dedo de ella, de Alejandra,
mientras repites estas palabras? Charles, do you want to take the bride's ring, put it on her finger while you repeat these words? Yo, Charles. I, Charles, said same, repeat after him. I, Charles. Te tomo a ti, Alejandra. Thank you, Alejandra. Para que seas mi única esposa. To be my only wife. En los momentos buenos como en los malos. In the good times as in the bad. Cuando tengamos prosperidad. When we have prosperity. Como cuando tengamos necesidad. As when we have needs. Cuando tengamos necesidad, como cuando gocemos de buena salud. When we enjoy good health, as when there is sickness. When we enjoy good health, and while in sickness. En todo lo que te pueda ofrecer. In everything that I can offer. Everything that I can offer. Como en todo lo que lleguemos a perder. As in everything I can lose. As in everything I can lose. Para bien o para mal. For better or for worse. For better or for worse. Que me ayude a Dios a cumplir con mis palabras. May God help me to fulfill my word. May God help me to fulfill my word. Alejandra. Alejandra. ¿Quieres colocar el anillo en el dedo de Charles? Do you want to place the ring on Charles' finger? Mientras repites estas palabras. While you are doing it, repeat these words to him. I, Alejandra. Te acepto a ti, Charles. Te acepto a ti, Charles. Acepto a ti, Charles. Para que seas mi único esposo. To be my only husband. En los momentos buenos como en los malos. Like in bad times and good times. Cuando tengamos prosperidad como cuando tengamos necesidad. Just like when we have prosperity and just like we have necessities. Cuando gocemos de buena salud como cuando hay enfermedad. When we rejoice in health and where there is sickness. En todo lo que te pueda ofrecer. In everything I can offer. Como en todo lo que lleguemos a perder. Just like everything we may lose. Para bien o para mal. For better or for worse. Que me ayude Dios. Help me God. A cumplir mis palabras. To honor my words. Good. Beautiful. Yo le voy a invitar que se ponga de pie. I invite everybody to stand up. Quiero que incline su cabeza conmigo, cierre sus ojos un momento. I want you to close your eyes with me for a moment. Oremos. Let's pray. Te adoramos, Señor, porque tú eres nuestro creador. We love you, Lord, because you are our creator. Gracias te damos porque cuidas de nosotros cada día. We thank you because you take care of us every day. Te reconocemos como nuestro Dios y el autor de nuestra salvación. We recognize you as the Lord of our and the Lord of our salvation. Deseamos honrarte en este pacto, en este acto, y pedimos que compartas con nosotros este acontecimiento feliz en la vida de Charles y de Alejandra. Estas velas que están frente a ustedes representan algo muy especial para nosotros hoy. These candles that are in front of you represent something very special for us today. Al estar delante de ustedes y delante de Dios, ustedes están comprometiéndose a amarse mutuamente para siempre. By being in front of you, before God, you are committing to love each other. Desde hoy en adelante, van a comenzar una nueva relación que se va a formar a través del pacto
que los va a comprometer el uno con el otro. From now on, they will start a new relationship that will be formed through the pact that will commit them to each other. Para ser partícipes de estos beneficios y de este pacto, ustedes deben aceptar que no serán dueños de ustedes mismos. Ahora se pertenecen el uno al otro. To be a part of the benefits of this covenant, you must accept that you will not own yourself. Now you will belong to each other. Esa sensación de pertenencia mutua les permite consumir una relación que no puede ser dividida. Esto a través de un pacto fiel y permanente. That sense of mutual belonging will allow them to consume a relationship that cannot be divided. This is through a lifelong, faithful, and permanent agreement. Sharon, yo quiero invitarte para que enciendas esa vela. Charles, I want to invite you to light this candle. Porque al encender esa vela, Charles, significa que la mujer que amas pronto será tu esposa. Because when you light the candle, Charles, it means that the woman that you love will soon be your wife. En ninguna manera ella podrá confesar su amor por ti si no es por su propia voluntad. In no way she can confess her love for you if it's not for of her own will. Es por ella que dejas a tus seres queridos, a tus padres, a tus familiares, a la gente que conoces. It is because of her that you leave your loved ones, family, and friends to form a new home with her. Para formar con ella un hogar. To form with her a new home. Alejandro. Sharp está desesperado porque prendas esa vela. Alejandro, Charles is anxious that you also light the candle that corresponds to you. Al estar encendiendo esa vela, Alejandra, estás demostrándole al mundo que comienzas una nueva relación con privilegios y con bendiciones. By lighting the candle, Alejandra, you are demonstrating to the world that you are beginning a new relationship with privileges and blessings. Este hombre que está a tu lado está ansioso por ser ya tu esposo. This man who is next to you is anxious to be your husband. Say this. Él ha dicho a todos que está dispuesto a dejarlo todo y a unirse a ti por el resto de su vida. He has told everyone that he is willing to give up everything and join your life with you. Tu amor, Alejandra, tu amor será la inspiración de él y tus oraciones serán su fortaleza. Your love, Alejandra. Your love will be his inspiration and your prayers will be his strength. Esas dos velas encendidas lo representan a cada uno de ustedes. Those two lit candles represent each one of you. Esas dos velas se encendieron el día que nacieron. Those lights were on the day that you were born, were light on. Esas dos velas los representan a ustedes. These candles represent each one of you. Les invito a que al mismo tiempo unan esa llama en el centro, encendiendo esta vela. I invite you to join that flame with that candle that is in the center.
Y lo que va a ocurrir desde ahora es que ya no serán dos velas. And what will happen from now on is that it will not be two candles anymore. Ya no es Charles. It's not Charles anymore. Ya no es Alejandra. It is not Alejandra anymore. La Biblia dice que ahora son una sola carne. The Bible says that now they are one flesh. La Escritura dice, ponme como un sello sobre tu corazón. The Scripture says, put me like a seal on your heart. Como una marca sobre tu brazo, porque fuerte es como la muerte el amor. Like a seal on your arm, because love is as strong as death. Duros como el Seol los celos. Desires as strong as the grave. Sus brasas, brasas de fuego, fuertes llamas. Love bursts into flame. It will burn like a very hot fire. Ahora escuche esto bien. Now hear that. La Biblia dice que las muchas aguas no podrán apagar el amor ni lo ahogarán los ríos. The Bible says that the many waters cannot quench love or drown rivers. Charles, ¿amas mucho a Alejandra? Charles, do you love Alejandra very much? Yes. ¿Mucho? Sí. ¿Mucho, mucho? Sí. Dile algo bonito. Alejandra, ¿amas mucho a Charles? Sí, amo mucho. Dile algo bonito. Dice que los demás te lo voy a decir en la luna mía. ¿Puede levantar su mano derecha hacia acá, hacia ellos? ¿Su mano derecha? Diríjala hacia los novios. Please raise your right hand toward the couple. Vamos a proceder hacia la bendición final. Let's proceed to the final prayer. Dios eterno, creador y consolador del género humano. Eternal God, creator and comforter of humankind. Dador de toda gracia espiritual, autor de la vida eterna. Giver of all spiritual grace, author of eternal life. Bendice a este hombre y a esta mujer. Bless this man and this woman. Y permíteles siempre vivir en paz y en amor. And let them always live in peace.